Kia ore te iwi e haere ake nei I te karere e hia rau tāngata I whakaeke atu ki te marae o ngā tokowaru I ngā rā tata nei ki te pō hangahanga ki te pō kaimihi kia Ahorangi Whatarangi Winiata. Tui ki tēnā, he taumata kōrero, he toki mō te reo me te mana motu hake o Ngāti Hine kua riro e tangi kauana te Tai Tokerau o tira a Ngāti Hine nui tonu I te hingatanga o Len Bristowe. Kei te hui kotahi ngā kai pūtaiao Māori me ngā kai rangahau Māori ki roto o Aurere ki te whakapakari I o rātou hononga ki te mātauranga Māori. Kāti kei ngā whitiki o te ki, kei ngā manawa whenua o te kōrero, tēnā koutou katoa nau mai anō ki te karere. He taumata kōrero, he toki mō te reo me te mana motu hake o Ngāti Hine kua riro. E tangi kauana te Tai Tokerau, o tira a Ngāti Hine nui tonu I te hingatanga o Len Bristowe. I mohiotia whānuitia a Bristowe mō tana momo, ara he motu hake. He puna mātauranga hoki a ia e whakatauira ana I te rangatiratanga, I roto I te roanga o nara I te ao nei. He tuahangata ia I te ao pāpā ho Māori, he nui hoki, āna mahi I te reorirangi o Ngāti Hine. Tēnā, kia tahuri ake tātou ki tēnei pūrongo. Ngā whenua Māori, koe pā ki ngā whenua Māori. Wāhanga ngā whenua Māori, mā ngā Māori anō e tia ki hore kau ma te kawana. Te timatatanga tolu no honga tangata I tai mai tolu ngā tima haka tuana I runga te ata mira ia e nei ko pike ake ko kake atu ngā tangata here mai ngā ropua here mai ki te haka nui I te rā o te ahu reka o Ngāti Hine. Ki te au e mahingana e tautoko I konei e mea pai tērā I te huri I te whare kairama ki te whare papaho ki te iwi. Ki te koe, hore kau te ringa o te horakana I ara. Ki te tautoko mahi ana I te kāinga I runga te Zoom hore kau mohena ha te ingoa Māori mo te Zoom wali tere te haere a hakapai anau ko tere te haere. A mātou te iwi Māori e tatali ana ka whai reo I roto I ngā pari kāwana nei. Ki te haka tika I wā rātou he I te mea hore kau mātou I whai reo I tō wawa. I kone ngā kai mahi ki te mahi wera mahi, ki te tari ngā pire, ki te hare ki te tiki ngā roa, tari ngā kai, tari ngā mea horo I whare haka tika I te whare wera nakata. Tini ngā mahi o te hauhoro o Ngāti Hine, e mihi atua nā kia rātou I wā rātou mahi. Tērā reo ne e kare māhea, me uua ka rongo I tērā momo reo I enei rānei, he reo no te ao kohatu. Tāpiri atu ki ngā kōrero mō Len Bristowe ko riro atu nei I nehua Ahorangi Whatarangi Winiata I te rānei. Hei tā taki ake I ngā kōrero mōna me tōna uhunga, ka hoki whakamuri o tātou whakaaro ki te taurua mano mā whā. Ki te whakarewatanga o te pāti Māori, te whakapuakitanga o tā rātou rārangi ingoa tuatahi, me te kōpautanga o te prehitini tuatahi o te pāti Māori, ara te kōpautanga o Whatarangi Winiata. Nuku atu I te torurau pononga pāti Māori takatū ki te mānuka o hoturoa, te mātā pono, mā te kōrero pono me te tūtika, a ngā iwi katoa te pāti kaeke. Mea mataara anō kai tuai te 14 mano tōna taikaha. Ki riro I a te pāti, nuku atu I te 15 pāhiniti o ngā pōti, kai pōti. Meha mea ka tae e tātou. Te riro I a tātou au pōti, ka nuku atu I te 15 tae pēr ki te 20 mema ka noho ki roto ki te whare paremata. Rere kēra wātua na kaupapa, kēra ka atu o ngā pāti, he tirohanga tūturu Māori.
kōrero whatamoa te kotahitanga, manākitanga, wairuatanga, kaitiakitanga, ko ena me kaitiakitanga, ko te takutai moana tēnā. Nā reira, me kaue enei ki rō paremata, whakatōkia kei roti ngā ture. E rangi, ko te mea nui, ko te triti o Waitangi, kia whakatōkia tēnā i te tahi kaupapa pūtake mo Aotearoa, Constitution. Te whakaponoa e tahi ki ngā poropiti mai anō, he raru nui ga i te haere mo te kāwanatanga. Te mea ko te wairua nei mahi ni roto i a tālia naka whakaaro ko te wā tika tēnei. Moi e puta mai e ki waho, ki riro ai matau anō tau e kōrero. Ko te wairua o tātou tūpuna, kei muri i tēnei taonga. Ko i au ki he taonga tino tapu tēnei mai. E kore koto eke i te niki wā pōti, ka pēhea. Ka eke. Ka hara hea awangawanga ki tēnei. O tira ko ngā māngai arohe whā te kau i tohua me tōna waiata tira. Ka kite mātou i nei ta marama te kau mārua ka tahake nei, ka kite mātou i reira he rongoa mā te pāti Māori. Ki o ngā māngai arohe, ko whakatūngia nei ara ki ngā kōkō te motu. Ko whakarewangia te kaupapa i te nikirangi a tāhua. Koe no rā, mā te wā pōti hei te mahuru ka tū mai, a mōhio tūturu ai tātou i te whakatau, a te iwi, mai hini kora atu i manukau, mō te karere. E hia rau tāngata i whakaeke atu ki te marae o ngā toko waru i ngā rā tatanei ki te pō hanga, ki te pō kai mihi ki a Ahorangi Whatarangi Winiata, toki o te whakarauora reo o te ao pāpāho Māori o te tōranga pū Māori anō rā hoki. Engari he tangata hu Māorire, i ū tonu ki te whakapono me te wairuatanga, mate noa nei. E rongo ai tātou i te whānuitanga o ngā kōrero mō tōna uhunga i te rānei. Kei te marae o ngā toko waru a Regan Paranihi e whangamai ana. Regan, kei a koe te wā. Tēnā rā koe te manahau o tira te motu whānui, ai kei ngā toko waru marae ahau i tēnei wā mo te tangihanga o Ahorangi Whatarangi Winiata. No te mutunga wiki nei, tau mai ai te makiu tāngata, tau mai ai te motu katoa, ki runga o ngā toko waru marae kia tangihiara te ikanui kua riro tītapu nei i tēnei mutunga wiki. Hewe anō ko ngā kōrero i puta, i tēnei o ngā mutunga wiki e whā ngā tino pau o te krauwa nei. Ko te mea tuatahi, ko te reo Māori, ko te mea tuarua, ko te marae, te kāinga matua o te Māori, ko te pau tuatoru, ko te tino rangatiratanga, ka mutu, ko te pau tuawha, kei te Māori anō tōna te ao, kei te kapu o tōna anō ringa. Ko tā etahi anō ngā kōrero i puta, mā te whai anō i te tino rangatiratanga, me mātua whakaro e tātou te Māori, kua kore rawa tātou, engaro nei i te tino rangatiratanga. Kaue atu ana te tōtara haimata kua taka nei ki te pautūtanga o pipiri. Ia manawa pōreirewa e hotu nei i te rironga o te rākau whakaiti o ngā tiraukawa. Quite revolutionary, and that was what we figured he was. He was a most gentle man. Humility and humanity were his hallmarks. Me tahi, nā rātou te ki e tangata māro. Engari māku te ki he ua whakapono, he ua mātauranga, he ua iwi, he ua tā ao tōrangapū. O tira, ahako hea te mahi, i whakaritea hei whai mana, nā noi whakapau i tana kaha. He rākau taumatua mo te whakarauoratanga o te reo Māori. No pērei taku koraua a te hiko o te rangi hohepa, patariki te rei, e rā o ngā iwi kātea rātau. Me e harai a rātau tērā tirohanga mataki tēnei, mo te whakarauoratanga me te kua hātunu tō tātou reo Māori nā reira.
Me tāna ki, hari te mea ko te reo anake engari, ko te reo me a tatou tikanga. Hei Huarere. Kapa kau nei te tino rangatiratanga me te mana motuhake i ngā haki kārarangi hia tēnei huarahi o ngā toko waru marae. He huarahi i whaia e whatarangi te wā o te ora nōna katu hei prehitini mo te pāti Māori. Engari, i rote te whare pāremata ina ke ngā momo āhutanga i kitea mai ai. I kōrerohia ngā take, i te wā o te raru, koia te tangata mārama, i tāna titiro ki te kaupapa. I tōtō mai a mātaunga me mapare, mata ki runga i te ara e tika ana. I rote i te pai, he rawe te noho i tāna taha. I te whakarongo ki ana kōrero, wana tohu. Engari i tukuna mātau ki te mahi ngā mahi, hei pāinga mo te iwi Māori. Ma koene te tangi o te ngākau. All around the kaupapa and the tikanga. You know, it was about caring for our world, caring for our whenua, caring for our tangata. That was the context. He used to talk about drawing from the kaupapa to help you exercise the rangatiratanga in your decision making. So everything was done through a kaupapa and tikanga lens. Koia tētahi o ngā tino tauiro o te whakatinanatanga, o te tino rangatiratanga, o te mana Māori motuhake. E hara mana te Pāki waha noa. Engari, ko tāna he mahi te mahi. Ko ana koranga pea Taiuru paunamu mo te aotoranga pū Māori i tēnei rā. I nei rā, ko rere ke te tisiro, ko rere ke te whakatakoto i te kaupapa, i nāna tonu i whakarite. Bueno, he kaupapa kōrero tērā mā te ao Māori. Me ata ruku mārika, ngā kai tōranga pū hakoa haunei, i te purupura, i ata whakatongi ai. Koinei te hua o te whakakitenga o Ahorangi Whatarangi. Heoi, kei pōhehe, ka mātua i tēnei. Kia kite au, kia rongo au, i ngā whakatupuranga e rima, e kōrero Māori ana, tērā pea ka hānea nea ake taku takoto. I went to Uncle Whata and I said, well, Uncle, I think it's time for us to refresh whakatupuranga ruamano. And he said, well, no, Larry, no, I don't think we need to do that. Whakatupuranga ruamano can see us through to the year 2999. Koina tāna. Ka ora tonu ana koranga mo ngā whakatipuranga e hia kēnei. I tōna waka ka urungi i aia ki te rua kaitaka o te pōnana o ariki. Regan Paranihi, Taiuru News. Nō rere tiwi, kua waimari e tātou i tētahi o ngā pū kōrero o te ao o te reo Māori o tira, o te ao kapahaka nō rā hoki ia kingi kiri ona i tēnei wāne e te tuakane te rangatira e te hoa kingi e mihi ana kia koe whakatau mai anō ki te karere. Tēnei kāinga o e hoa i ngā wā o mua. Tika tāu e hoa, he koanga ngākau ko hoki mai ki te kāinga, e mihi ana kia koe o tira kia koutou e mātaki mai ana. E hoa, mohi anau, he kōrero nui kua puta mōu, me tō whai i te aro te tōranga pū i tēnei rāne. Engari tuatahi, e tika ana pia kia kōrero tāu mō Whatarangi Winiata, tētahi o ngā taniwha hikuroa o Ngāti Awa, o te ao Māori, o te ao tōranga pū, anei i nehua nei i tēnei rānei. Hea o maharatanga ki aia, hea o maumaharatanga ki aia, i tūtaki rānei koe ki aia, hea ngā momo kōrero whakaaue i pute i aia ki a koe. Kōrero hia mai a Whatarangi ki o mō hiotanga. Ko Whatarangi taku iho pūmanawa te manahau. Me kore ake te momo i aia, e tūnei au i konei. E kōrero nei au ki a koe. E kōrero pērā nā au nā te mea ko te hua tēnei o tētahi kaupapa ko te hui rūmaki te ingoa. He puāwaitanga tērā o te kaupapa o te rautaki whakatupuranga ruamano. Te kaunoi ho taku pakeke i taua wā, i te wā i whai atua i ahau i ngā hui rūmaki. Ana ko ngā kai ako i taua wā, he tauira nā Whatarangi ko te momo i a Sean Ogden, Milton Rauhihi,
pōtaka Tate, rātau katoa kua ngaro i te tirohanga kanohi. Nō reira, me kore ake rātau, me kore ake a Whatarangi e tūnei ahau ki te kōrero ki a koe. O tira, me kore ake te momo i aia, i pakari ai au ki te whai i tēnei huarahi kiko nei ki roto i te ao tō rangapū. Nō reira, ka nui te tangi, ka nui te mihi ki a Whatarangi. Nōku hoki te honore ki te whakaeke ki runga o ngā toko waru, i te taha o te ariki nui, me te whānuitanga o Tainui, o tira ngā iwi o te motu, ki te tangi, ki te mihi, ki te poroporo aki, ki aia kā tika. Nō reira, e te rangatira, e te iho pūmanawa e moe. E whakahuana koe i te iho pūmanawa, te kupu iho pūmanawa e kingi. Me tō ki, koe ia tētahi o ngā iho pūmanawa. Anei, e takahi nei koe i te ara ki te ao tō rangapū. Me te aha, i tēnei rā, ka whakapua ki a reipa i tā rātau rārangi ingoa mo te kōwhiringa pōti o te motu i tēnei tau. Hea hua teitei tō noho ki te rārangi ingoa a reipa e hoa. Aha koa, e tauhau ana koe ki te ao tō rangapū. Pehe o whakaaro i te wā i rongo ai koe. Hea hua teitei taku tūranga i te rārangi ingoa nei. Ua moheo koe ki au te manahau, kare au e mataku ki te kōrero, engari i te wā i whakamohi o tia mai ahau ki taku tūranga, i hopo, kare nei he kōrero i puta i te waha pērarawa, te ohorere pai, ōku ki te pānui, ki te kōrero mōku me te tūranga kua whiwhi nei au i te rārangi. E tuana au i runga i te ngākau whakaiti, e ngākau whakaiti ana, i te whakaaro nui mai o te rōpū ki au, i te tautoko a te rōpū i au, i tā rātau whakanoho i au ki te tūranga e rua te kaumārua i runga i te rārangi. Nō reira, ko ngā kare āroto e rere ana, he rā nui tēnei e hoa, te putanga o te pānui e whia nei ngā karere i whiwhi nei au, i muri tika tonu mai i te rere o te kōrero. Nō reira, e tuana i runga i te ngākau whakaiti e mihi ana i te rōpū. Me ona mana nā rātau nei te whakatau kia pērārawa taku teitei i runga i te rārangi. I hopo a kingi kiriona i tēnei rā, i tēnei tau, me mātua tā ki ngā puka hitori o tēnei whenua he hoa. E mihi ane kia koe te rangatira kingi. Engari, ki o whakaaro, nā te aha e teitei nei tō noho. Teitei ake nei a Arena Williams, kai tōranga pū mo tōna rohe i ngā tau e ono nei. Kieran Leone, tau tohito i te ao tōranga pū. Tony Boynton, kua roa e hoi ana i te waka tōranga pū. Teitei ake koe i enei wāhine Māori nei. Ki o whakaaro, nā te aha. O tuatahi, teitei te noho o te Māori i runga i te rārangi. Ki te ata titiro koe tātou rānei ki te rārangi, toko toru ngā Māori kai te rārangi te kau, kotahi ki te kau. Nō reira, e hara i te mea ko hau anake te Māori i Waimaria i ngā tūranga āhua teitei nei i runga i te rārangi. Mo te āhuatanga ki au, he uaua ki au i te kōrero mōku, koe nāu e ki nei. Kāre te kūmara e kōrero mo tōna reka, engari nā ngā mana o te pāti me tā rātau whakatau te reka i kōrero. Nō reira, kei konei ahau e tuana i runga i te ngākau whakaiti i tērā whakaaro nui mai o rātau ki au. Oi hoa, mena kua tētahi te kōwhiri te rārangi ingoa te rōpū reipa i tēnei tau. Kua teitei ke atu tō tūranga, tō noho i roto i tērā rārangi ingoa. Engari, i te ahua nei, nā te teitei o tō tūranga i te rārangi ingoa nei, ka uru mārika koe ki te whare pāremata. Aha koa te aha, pai tū pai hinga i roto i te whakataetai i Hauraki Waikato. Ka uru tonu koe nā te teitei o tēnei tūranga. Nō reira, hea ngā kaupapa. Hea ngā kaupapa e te rangatira e kingi ka whakaihu wakatia e koe. Ka uru atu ana koe ki te whare pāremata. O e mohi o tiana āko tonu ake nei puta i te whānuitanga o ngā kaupapa here me ngā kaupapa a te rōpū reipa i roto i ngā rā e tūtata mai ana. Engari, mohi o te iwi whānui ki au me taku ngā kaunui ki te noho a te whānau Māori, ki te haura Māori, ki te reo Māori, ki te ao Māori me ona katoatanga. Nō reira, ko e nā kaupapa katoa e pūmau ana ki taku ngā kau, ka noho pūmau ahau ki e rā kaupapa hei whakatairangatanga māku i au ka uru ki te whare pāremata. Engari, tērā kōrero mo te teitei o taku noho i runga i te rārangi me te
me te wātea mai o te ara ki au, ki te uru, ki te whare pāremata, he whakataetai tonu kai mua i te aroaro, ne. E hara i te mea kua kēhi, nō reira, kei konei au e ki ana, ahakoa te teitei o taku tūranga, ka whawhai tonu au i te whawhai pai, ka whakataetai tonu ahau mo te tūru, koina te kaupapa i tū ai taku ringaringa ai te tuatahi. He whakataetai tonu kai mua i te aroaro, ka mutu he pakanga kai mua i te aroaro, ko te whāinga nui, ko te tūraki i tēnei kāwanatanga, kua kaha nei te pēpēhi i a tātou te Māori. I roto i ngā tau e rua e toru ka tahake nei. Nō reira koina te mahi nui, koina te aronga matua i tēnei wā. Kārawe kingi me pēnei pēr taku kōrero. Taku ngā kau e kapakapa ana, taku wairua e korikori ana i te harikoa, i te mātaki i a koe. Ka piki nei ngā taumata o tēnei ao. He taumata e nei tēnei wāne, ngari ārā no atu ngā taumata kei mui i a koe, hei kake mau e te rangatira kingi, ka mihi te ngā kau ki a koe. I te arohanui ki a koe hoa e mihi ana, kia orara. Tēnā koe, tēnā koutou. Ka ti e tiwi, hei muri ake i ngā whakatairanga ana, ka haere tonu ngā kōrero mō Whatarangi Winiata, engari atu i tēnā, kei te hui kotahi, ngā kai pūtai ao Māori me ngā kai rangahau Māori ki roto o Aurere, ki te whakapakari i o rātou hononga ki te mātauranga Māori. E karema, kia mau tonu mai, ki tēnei taonga, kia te karere. Hoki mai anō ki te karere e karema, hei tīmatanga ake i tēnei wāhanga o tātātou hōtaka. Ka hoki mai te ōpango ōmua a Tony Brown ki te kāinga, ki te hono, ki te kāhui kaiako o Dave Rennie, atu i te tauru a manoru e te kau mā waru. Rima te kau mātahi ngā tau o te Māori nei, i tēnei wā nei, ko ia te kaiako tuarua i ngā Springboks. Engari, hei muri i te whakataetai ipu futu pōro o te ao a te rā tau, ana ka pau te mana o tana kirimana ki a rātau. Kua waitohu kirimana te kaiako ōmua i ngā kahupeka ki a futu pōro Aotearoa mō te rua tau. Hei tā te tāhuhu rangapua Steve Lancaster, he kaiako kei te taumata o te ao a Tony Brown. Ka tie tiwi kei te hui etahi kai pūtai ao Māori me etahi kai rangahau Māori ki roto i te aurere ki te whakapakari i o rātou hononga ki te mātauranga Māori. Anā ko te whakatere waka, ko te mātai ngā whetū, ko te takahi i ngā ara moana etahi o ngā momo kaupapa e ata wānanga hiana e rātou. Kia pai ai, kia pakari ai te rangahau Māori. Kia tahure ake tātou ki tēnei pūrongo. E hui tahi ana ngā kairangahau Māori o te rōpū kōkiri ki Aurere. E hoki ana rātau ki ngā mātauranga tuku iho, hei arataki i a rātau kaupapa rangahau o Anei. He honore nui kia moku kia mauria mai tēnei rōpū ki te pito o te whenua nei ki o kōkuri, te ingoa tūturu o tēnei whenua mohi o tia whānui tia tātou ko Aurere. Mo te take kia hono pai enei kai rangahau ki ngā tini mātauranga, ngā tini pūkenga kua tupu marika mai i te whenua nei i tēnei kaupapa roto o whetū marama, te wharenui e tūnei. Ko mātia tai atua Susich tētahi tauira kairangi e rangahau ana i ngā āhuatanga rongoā o te tūpākihi. I ahu mai taua rangahau i ngā mātauranga kua roa e purutia ana e tōna whānau me tōna iwi o ngā tikuri. Yeah, the research is based on the mātauranga of our whānau, so stemming from their knowledge, incorporating that in my writing, and then also in directing our research goals. So looking at, we know that it has anti-inflammatory properties, we just don't know how it works. So we got to use that knowledge to explore if it has any antiviral properties, any anti-cancer properties, and understand how it might be having its anti-inflammatory actions. I timata te ara ako pūtai ao ha kinakina a mātia ki te whare wānanga. He oi e kite ana e ia he wāhi anō mō te rongo a Māori I roto I te ao pūtai ao. And it was within one class that I was taking. A friend of mine was doing her research with kawakawa, which is where I, thought, hey, you can research rongoa at university.
I do see there's a massive passion from our people for our rangatahi to move into these science spaces. So for us as kai rangahau, it's about making sure that these spaces they move into are safe and that they are Māori, that they're tūturu Māori, unapologetic, but also safe for our rangatahi to come into. So that's kind of a bit about what our wānanga is about inspiring these qualities of the kai hautū of these waka to make sure that our rangatahi are coming into safe spaces in research and science. E hara tēnei momo rangahau i te mea hau ki te Māori. E ai ki ngā kai hakarite, no ngā mahi hakatere waka me ngā mātauranga o ngā tūpuna tonu ngā pūtake o te rangahau Māori. O te waka kia rite, Ko te tārai waka, ko te whakatere moana tērā. He aha ngā whakaro, he aha ngā tapu-tapu, ngā whakapono i ue ngā mātua tūpuna kia rere, kia hoi ngā waka mai i Hawaii ki nui, kia tai mai ki tēnei whenua o Aotearoa. Nā reira ia mātou e noho wānanga i tēnei ata, i tēnei rangi. Kua kite au i te mene me te harikoa o ēnei kai rangahau, ēnei uri Māori kia hoki anō ki te mātauranga tūturu o tātou te iwi. Mā ngā mātauranga o mua e hakatere ai ngā kai rangahau Māori ki ngā pai tawhiti o Apōpō. Daphne Pōpata, te Kūkupa. E te iwi hei muri ake i ngā whakatairanga ko ngā huarere o te wā. E whai ake nei ko ngā tohu huarere. E tiwi koe nā tātou kōrero mō tēnei rā. Hoi anō rā, ko te kupu whakamutunga i a tēnei a te manahau i tēnei rā nei. Ka haere atu nei kia Ahorangi Whatarangi Winiata. Te tipua i tohua e ngā rūa nuku o te pō. Kia whiti mai ki te ao mārama hei rūa nuku. Mō te reo me ngā mātauranga o tua whakarere. Kia ora koa i aia, kia toitū koa i aia. E whata e whiti atu anō koe mā te ara tau whiti mai ai koe. Ki te kāhui rūa nuku nā rātou nei koe i tuku mai. Haere e te pāpā, haere atu rā koe i te nui koa o te aroha, i te nui koa o te whakaute. Hoki mai kia tātou ngā ringa hoi, ngā ringa hāpai i te karere Mauri tū, Mauri ora.